Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Soal yang ke-11, ya, apa? Apa? Soal yang ke-12. Hah? 11. Ayyuhuma afdalu, apa jua dari keduanya, maksudnya keduanya itu baibadah kah atau menuntut ilmu kah? Afdalu, yang terlebih afdal. Ayyuhuma, apa jua dari keduanya, afdalu, yang terlebih utama, terlebih afdal. Al-ibadatu amil ilmu, ibadah atau ilmu. Wadallil, sebutkan dalil olehmu, ala ma taqulu, atas sesuatu yang engkau katakan. Jawab, al-ilmu afdalu wa asyrafu, bermula ilmu lebih afdal dan lebih mulia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dalilnya, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fadlul alimi, bermula keutamaan orang alim, alal abidi, atas urang nang baibadat, kafadli, seperti keutamaanku, ala adnakum, atas sepaling rendah dari kalian. Nah, jadi kelebihan urang alim atas urang nang baibadat itu seperti keutamaan Rasulullah atas sepaling rendah derajatnya dari kalangan sahabat. Jadi bukan Rasulullah dengan Abu Bakar Siddiq, bukan Rasulullah dengan Umar, kada, tapi dengan sepaling rendah derajatnya. Jauh banar artinya tuh. Rawahu Turmudi. Soal ke-12, limadza, karena apa, yalzamu alal abdi, wajib atas hamba, taqdimul ilmi, mendahulukan ilmu, alal ibadati, atas ibadah. Kanapa kita menuntut ilmu bedahulu, hanyar baibadat? Nah, misalnya ikam ditakuni orang, kanapa guru kita mesti menuntut ilmu, hanyar baibadat? Kanapa utama ilmu, hanyar baibadat? Jim, jawab, artinya, jawab soal ke-12 itu, yalzamuhu, wajib mendahulukan ilmu, yalzamuhu, wajib akan hamba, yalzamuhu, wajib hu, akan si hamba. Jadi hu tu damirnya kembali kepada abdi. Yalzamuhu, wajib akan hamba, dzalika, oleh yang demikian itu mendahulukan ilmu atas ibadah. Dzalik itu isyarat kembali kepada taqdimul ilm. Wajib akan hamba, dzalik, ulih yang demikian itu, itu mana? Taqdimul ilmi alal ibadah. Li amraini, karena dua perkara. Al awwalu, pertama, pertama, dari dua perkara itu, litahsula, agar hasil, hasala yahsulu, masuk lam kai, litahsula. Nah, litahsula, agar hasil, lahu, bagi si hamba, al-ibadatu, ulih ibadah. Karena orang nang baibadah tanpa dasar ilmu, ibadahnya kada diterima. Urang sembahyang tanpa dasar ilmu, kaya apa cara sembahyang nang bujur, kaya apa sembahyang sesuai syariat, kaya apa sembahyang nang diajarkan Nabi, inya kada suah belajar nitu. Kada tahu rukun sembahyang mana, kada tahu sunat sembahyang. Inya kada tahu, inya tuturutan haja sembahyangnya, berarti kan kada bailmu. Maka orang nang baibadah tanpa didasari ilmu, ibadatnya ditolak, ibadahnya kada diterima. Karena itu, wajib menuntut ilmu dahulu. Sekira napa? Pertama, litahsula, agar hasil, lahu, bagi hamba, al-ibadatu, ulih ibadah. Wa taslama, dan agar selamat, lahu, agar selamat ibadah, taslama, salima yaslamu, atap kepada litahsula, wawnya waw atap. Wa taslama, asal salima yaslamu, yaslamu, yaslamani, yaslamuna, taslamu. Damir hiya kembali kepada ibadah. Fi'il mudhari yang keempat. Nah, damirnya ada hiya, kembali kepada ibadah. Ibadah itu kan kalimatnya muannas. Ada ta nitu nah, muannas. Nah, wa taslama, agar selamat ibadah, lahu, bagi hamba, minal mafasidi, dari kerusakan-kerusakan. Amun kita kada beilmu, kita beibadat, sangkaan kita ibadat kita sah. Urang kada beilmu, sangkaannya bakantut kada batal udu. Nah, urang kada beilmu, sangkaannya napa, sembahyang bulih haja nang begerak-gerak. Nah, dia sembahatan sembahyang begaru, nah, berapa kali garu. Jangankan artinya urang nang kada menuntut ilmu sama sekali, urang nang hanyar santri haja gin sembahyang. Nah, jadi sebenarnya harus dibujurakan jua sembahyang-sembahyang nitu. Kena di ujian praktik sembahyang kena kusuruh buhan guru-guru kelas satu periksa. Nah, ujian praktik sembahyang. Nah, jadi ujian praktik sembahyang kena kusuruh buhan guru-guru kelas satu dahulu memeriksa. Kaya apa sembahyangnya? Oh, supan kena aku kena. Nah, anakku setahun sudah benaikan, sembahyangnya tetap kada karuan tampuh. Nah, jadi nah suruh, kalau perlu kena bila anu jua kena, bila kada kawa di kelas masing-masing, di masjid kena nyaman melihat beritaan. Ayo kena bila nang terbaik kena dapat piala kaya apa? Wa taslama, supaya selamat ibadah, lahu, bagi dia, minal mafasid, daripada kerusakan-kerusakan. Itu yang pertama, kenapa kita mesti beilmu. Jadi ada urang kada suah sembahyang berjemaah, kada suah ke masjid, kada suah ke langgar, nya kadada ilmunya. Jadi nang bini ni supan jua, bisi laki kada suah ka langgar ka masjid. Jadi ujar nang bini, pian banyak ai ka masjid, ka langgar, sembahyang, supan ulun. Pian selawas bebini ulun, urang kampung menyambati pian ni kada suah ka langgar ka masjid, supan ulun. Nah, jar nang laki, aku kada tahu kada suah sembahyang rupanya nang laki. Jadi jar nang bini, nyaman haja banyak ai sembahyang nitu tu. Pian tulak ka langgar, napa nang digawi urang turuti. Nah, napa nang digawi urang turuti. Nah, nyamannya. Nah, turuti haja. Itulah kaya si urang ni nah, betapih kaludutan nah tapihnya. Urang kada bisa betapih. Nah, kada suah lo, kada suah. Nah, betapih ai nah, tapi kalau kaya apa urang hahanyaran betapih lucu kalau dilihat. Nah, lucu. Jadi ka langgar. Ini biasanya bila urang tu kada susuahan ka langgar ka masjid, urang kampung ni asa lucu malihat. Ah, tu ja, ka langgar tu ja. Kada suah malihat, timbul nang ka langgar. Jadi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, turuti aja. Waktu sujud, urang kampung ni, ya itu urang nang sadangannya jua, urang nang nakal jua, urang nang anu jua, nang ngaran lucu kalau melihat, tapih kaludutan. Jadi waktu nang sujud, rupanya senjata pamungkas tu, rupanya betapih kada beselawar. Nah, nang kaya bubuhan ikam jua di kawan. Nah, kira-kira sebagian besar kira-kira kada beselawar betapih nih. Jadi ada urang kampung, nah, aja urang kampung. Lucu melihat, nah, digawilnya, nah, jadi pulang, nah. Jadi si nang, oh, berarti ujar nang bini, turuti banyak nang digawi urang tu jua. Nah, marasa ampun saurang digawil mulai belakang, manggawil mulai muka jua. Nah, aja jua. Jadi digawil mulai muka ni urang nang kada susuhan nang apa, sarik kaya nang di muka nang ini digawil. Tinjaknya ai. Nah, jadi tinjaknya jua. Jadi merasa ditinjak mulai muka. Oh, turuti, tinjak ai nang di belakang jua. Nah, jadi jua. Akhirnya apa? Tumbur salanggaran. Jadi bulik ke rumah. Aku menyai jara ke langgar. Aku jara sembahyang berjemaah. Apa? Bebintet-bintet awak. Nah. Nah, gara-gara kada beilmu nih tuh, gara-gara kada beilmu. Ats-tsani, nang kedua, li'annal ilma, karena bahwasanya ilmu, yuthmiru, membuahkan ilmu, yuthmiru, membuahkan. Dalam damir yuthmiru ada huwa, kembali kepada ilmu. Yuthmiru, membuahkan dia, dia ilmu, khasyatallahi ta'ala, akan takut kepada Allah, wa mahabatahu, dan segan akan Allah. Jadi amun urang beilmu tu takut lawan Allah, itu nang bujur-bujur beilmu. Amun urang tahu Allah Maha Malihat, Allah Maha Mengawasi, Allah Maha Mengetahui, inya kada wani macam-macam, inya kada wani menggawi nang kada baik. Nah, akhirnya apa? Ibadahnya jadi baik, kehidupannya jadi baik dengan sebab ilmu. Nah, amun urang tu kada beilmu, biar beibadat inya, tatap waninya jadi maling, tatap waninya merampok, tatap waninya maksiat, karena inya kadada ilmu di batinnya, di jiwanya, di hatinya. Ilmu tu apa artinya? Tahu. Tahu Allah melihat, tahu Allah mendengar, tahu Allah mengetahui. Nah, mana lagi inya wani maksiat. Soal yang ke-13, ma hiyal ulumu? Apa gerangan ilmu? Allati talabuha fardhu ainin, yang bermula menuntutnya ilmu itu, allati talabuha, yang bermula menuntutnya itu ulum, fardhu ainin, fardhu ain. Artinya setiap orang wajib menuntut ilmu nitu. Napa ilmunya? Wa malladzi yata'ayyanu, dan apa yang wajib itu, allazi, sesuatu apa yang wajib, minha, daripada ulum. Misalnya ilmu nang ini nang wajib, sampai batas mana wajibnya? Karena ilmu itu nang ngaran bagian dari sifat Tuhan, ilmu itu kadada batasnya. Tapi kita hamba ini kan punya keterbatasan. Menuntut ilmu ini wajib, batasnya inggit mana? Nah, harus tahu kita. Jawab, satu, ilmu nang wajib nang itu ilmu tauhidi, ilmu tauhid. Ilmu tauhid sakira kita kenal sagan siapa, ka mana kita baibadat. Wa yata'ayyanu, dan wajib atau tertentu, minhu, daripada ilmu tauhid itu, miqdaru ma, oleh sekedar sesuatu, ta'rifu, yang kamu kenal, bihi, dengan sesuatu itu, usulad dini, pokok-pokok agama. Apa pokok agama itu? Kita kenal Allah, apa nang wajib bagi Allah, apa nang mustahil bagi Allah, apa yang boleh, yang harus bagi Allah. Apa nang wajib bagi Rasul, apa nang mustahil bagi Rasul, apa nang harus bagi Rasul. Itulah yang disebut dengan 50 akidah. 50 pokok agama itu 50. Kita kenal apa nang wajib bagi Allah Tuhan kita. Nang wajib bagi Allah berapa? 20 sifat. Apa nang mustahil bagi Allah? 20 sifat. Apa nang boleh bagi Allah? Satu. Napa nang satu nitu? Menciptakan alam semesta nang ini. Harus saja bagi Tuhan. Kada wajib kada. Sehingga memberi pahala kada wajib bagi Tuhan. Nah, memasukakan hambanya ke surga kada wajib bagi Tuhan. Harus saja, harus saja lawan Tuhan. Jadi 41 sudah tuh. Nang wajib bagi Rasul ampat. Nang mustahil bagi Rasul ampat. Nang harus bagi para rasul satu, yaitu bersifat kemanusiaan, al-a'radul basyariyah. Nah, jadi 50 itu, itu nang mesti dikaji oleh setiap orang. Sakira jangan sampai taitikatakan sesuatu nang mustahil lawan Allah Ta'ala. Misalnya nang kaya Allah Ta'ala itu menyalahi bagi makhluk, mukhalafah lil hawadits tu wajib bagi Tuhan. Mustahil napa lalawanannya? Menyamai Tuhan bagi makhluk. Nah, jangan sampai kita nini menyerupaakan Tuhan. Jangan sampai kita membayangakan Tuhan dengan sesuatu. Jangan sampai kita menggambarkan Tuhan seperti sesuatu. Tuhan misalnya bulat, lunjung, gipih misalnya. Nah, atau Tuhan seperti manusia, betangan, bebetis. Nah, jangan sampai itu ada di utak kita, di pikiran kita, di hati kita. Itu gunanya. Kalau misalnya bayangkan tuh Allahu Akbar, Tuhan Maha Besar, jadi Tuhan itu raksasa misalnya, bemata, menciling-ciling, ada tuh. Nah, jangan sampai tabayang-bayang Tuhan nang kaya itu. Sirik kita, rusak akidah kita, membayangkan Tuhan mahirip makhluk. Nah, itu nang panting banar tuh. Jadi ilmu tauhid itu sekira kita jangan menyerupaakan Tuhan lawan sesuatu. Jadi nang kaya apakah? Bila mahirip lawan manusia, mahirip lawan makhluk ciptaannya, bila kawa masih dihayalakan, bila kawa masih digambarakan, kawa dihayalakan haja lain Tuhan sudah. Kawa digambarakan lain Tuhan. Kawa dilukis, apalagi diulah pilim. Ada nang jadi Tuhan pilim. Pilim napa nitu tuh? Kisah pilim Mahabharata, nang jadi dewa anu, dewa anu, dewa anu. Oh. Jadi tauhid itu ada batas nang wajib, yaitu batas di mana kita kenal pokok-pokok agama. Nang 50 akidah nitu nah. Yang kedua, ilmu sirri at-tasawufi, ilmu tasawuf. Wa yata'ayyanu minhu, wajib daripada ilmu tasawuf itu, ma'rifatul munjiyati, mengenal al-munjiyat, perkara yang menyelamatakan, seperti sabar, syukur, ridha, tawakal. Wal muhlikat, dan perkara yang membinasaakan, seperti ujub, sombong, hasad, dengki, dendam, cinta dunia. Nah, itu ilmu tasawuf bidangnya. Yang ketiga, ilmu syariati, ilmu syariat. Wa yata'ayyanu minhu, tertentu, atau yata'ayyan itu maknanya wajib bisa jua. Wa yata'ayyanu, dan wajib, minhu, daripada ilmu syariat itu, ma'rifatul fi'lil wajibi alaika, mengenali perbuatan yang wajib, alaika, atas engkau, lituaddiyahu, supaya engkau tunaikan itu perbuatan nang wajib. Jadi masing-masing urang kada sama, masing-masing urang kada sama kewajiban mengaji ilmu syariat, ilmu fikih tu. Nah, nang kaya ikam, ikam misalnya ikam ni kada wajib lagi bedagang. Jadi ikam kada perlu mengaji ilmu dagang. Tapi nang ngaran ikam di pesantren ni, kalu kena ikam maajar kah, nang apakah, kan kena. Nah, kaya ikam belum nikah lagi, jadi kada perlu lagi mengaji ilmu bab nikah tu dahulu. Jadi kaya urang tu lah, kaya urang tuh kada napa-napa, jadi napa nang wajib dahulu? Sembahyang hari-hari. Jadi wajib mengaji ilmu sembahyangnya. Masalah sembahyang tu wajib banar inya. Kaina parak bulan puasa, inya jagaran puasa nih, wajib mangaji inya masalah puasa bila inya belum tahu. Nah, pas inya baharta, jagaran bajakat, wajib inya mangaji masalah zakat. Nah, pas inya handak naik haji, wajib mangaji masalah haji. Nah, jadi lain-lain urangnya. Pas ikam handak bedagang kaina, wajib mangaji masalah ilmu dagang. Pas kena ikam handak kawin, wajib mangaji masalah ilmu kawin. Nah, nitu. Soal yang ke-14, ma hiya taubatu wa ma hiya syurutuha indal Imamil Ghazali? Apa itu tobat? Apa gerangan syarat-syarat tobat? Indal Imamil Ghazali, menurut Imam Al-Ghazali. Jawab, at-taubatu hiya tanzihul qalbi anidz dzambi wa syurutuha arba'atun. Wallahu a'lam di situ. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqa. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.